Mbuo mangc naaiv nduov, gorngv taux yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei jauv Ging-Sou aengx yiem naaiv Matv^taai Sou. Yiem naaiv Matv^taai se da'yietv zaang, Lugaa ninh yiem da'nyeic zaang. Matv^taai nyei se yiem naaiv da'yietv zaang, mv baac Matv^taai nyei ninh ga'lengc nyungc eix leiz. Nduov, ganh nyungc deix, mv zeiz gorngv ganh nyungc eix leiz, mv baac ganh nyungc deix. Aeqv, Lugaa ninh ganh nyungc deix. Naaiv daaih yiem deix i buonv gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv hnangv. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax yiem naaiv Matv^taai liuz dangh mbuo mingh mangc deix Lugaa. Aeqv, mangc gaax Lugaa nyei gorngv naaiv, Matv^taai nyei gorngv daaih haaix nyungc. Aeqv, mbuo Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv haaix nor. Naaiv yiem naaiv ninh gorngv taux Yesu Giduc cuotv seix. Da'yietv zaang, yiem maengc naaiv gu'nguaaic naaiv oc. Ni, da'yietv zaang naaiv hlo nyei naaiv. Laaix nduov, yiem naaiv ga'ndiev naaiv 18 yiemc, 18 yiemc naaiv gorngv Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei mbuox heuc, mv zeiz, Yesu nyei maa oc. Yesu nyei maa, Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex. Mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. 19 yiemc. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. 20. Yosepv yiem hnyouv hnamv, hnangv naaiv nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se ninh, se Singx Lingh bun ninh maaih. 21. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. 22. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. 24. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux, ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. 25. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv mbuo mangc deix naaiv liuz, dangh mbuo aengx doqc deix Lugaa Sou oc. Doqc deix Lugaa Sou liuz mbuo daaih gorngv deix ninh nyei jauv-louc bun mbuo muangx. Mangc gaax ninh Lugaa caux Matv^tai naaiv deix i buonv naaiv ninh gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv ninh hnangv nor doix fai maiv doix fai ninh gorngv haaix nyungc oc. A'jang mbuo buatc ninh gorngv naaic hnangv nor mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi mbuo aengx daaih doqc naaiv da'nyeic zaang, Lugaa Sou da'nyeic zaang oc. Lugaa Sou nyei da'nyeic zaang naaiv ninh hnangv nor, aengx hnangv nor gorngv. Naaiv da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh, Lugaa nyei yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc, a'jang wuov Matv^tai Sou 11 zaang 14, 18 yiemc mingh taux 25 yiemc oc. Mv nzunc hnoi da'nyeic zaang Lugaa naaiv yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc hnangv, da'cietv yiemc hnangv. Liuz nzengc ninh wuov gorngv Yesu nyei jauv. Mv gaengh nzengc lorqc, mv baac naaiv ninh gorngv Yesu nyei cuotv seix nyei jauv se yiem naaiv nzengc aqv. Mv baac mv deix naaiv ninh gorngv zorng-zengx fai zinh ginx nyei mienh wuov oc, zoux zorng-zengx fai bun cing Yesu gengh cuotv seix daaih zeix Yesu nyei wuov. Liuz da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, da'nyeic zaang da'yietv yiemc, wuov zanc Si^saa Orv^gatc^datc Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouh dingh yietc zungv baeqc fingx, baeqc fingx faaux mienh houz. Da'nyeic, faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Da'faam, dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonc mungv, ganh nyei buonv mungv oc. Naaiv gorngv buonv mungv, gorngv junh nor ninh gorngv buonv mungv faaux mienh houz. Da'feix, Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Wuov zanc, wuov naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh, Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Da'luoqc, yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Da'cietv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bueix, bun ninh bueix maaz-zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Naaiv mbuo mangc deix naaiv liuz, mv zuqc hnangv ninh gorngv hnangv nor. Mbuo jiex mingh mangc mv maengx Matv^tai wuov gaax ninh gorngv hnangv nor. Matv^tai naaiv mbuo jangx mbuo doqc nyei, hiuv mbuo gorngv ninh nyei eix leiz mingh oc. Mbuo gorngv ninh eix leiz mingh deix gaax. Mbuo buatc taux Matv^tai Sou ninh gorngv daaih ganh nyungc, jai gorngv ganh nyungc deix. Wuov maengx ninh gorngv nduov Lugaa gorngv ganh nyungc deix se dongh mv norm eix leiz. Mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv nor, ninh gorngv cou-cou nyei orqc. Mv baac ninh yaac gorngv mingh mv norm dorngx. Ninh gorngv ninh nyei maa se Maa^li^yaa, nduov ninh nyei nqox se, ninh nyei die se Yosepv. Yosepv se gorngv ziangh nyei jauv. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa. Aeqv, nzunc hnoi Maa^li^yaa yaac maiv gaengh caux wuov Yosepv juangc dorngx bueix jiex. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz, dongh norm eix leiz naaiv wuov maengx Lugaa Sou wuov, ninh mv gaengh, ninh yaac gorngv mv taux norm dorngx orqc. Ninh mbuo gorngv, ninh gorngv maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih jienv norm sin aqv. Norm dorngx naaiv maengx nduov ninh mv gaengh gorngv orqc. Naaiv mbuo mangc buatc naaiv se Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh bun Singx Lingh njiec daaih baamh gen, hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv gorngx wuov orqc, hnangv mbuo baamh mienh fih ndaangc mbuo mbouv guaax fai wuov butv dongh fai zoux haaix naaiv wuov orqc, mbuo heuc lungh zaangc nyei mienv fai haaix nyungc mienv fai daaih gorngx mbuo nyei sin liuz mbuo zoux sin njuonv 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 wuov, liuz dongh nor eix leiz naaic hnangv deix nor eix leiz, mv baac mv zeiz gorngv hnangv nor, mv baac hnangv deix nor nyungc eix leiz, yie gorngv daaih hnangv deix nyungc eix leiz. Se dongh naaic gorngx naaic se dongh hnangv nor deix hnangv deix nor nyungc aqv. Liuz dorh wuov Singx Lingh nyei qaqv hnangv orqc, Singx Lingh nyei qaqv njiec daaih yiem jienv dorh wuov Maa^li^yaa nyei sin, liuz bun Maa^li^yaa maaih norm sin daaih. Naaiv ndau wuov Lugaa Sou ninh mv gorngv taux norm dorngx. Liuz mbuo buatc nyei eix leiz se dongh norm dorngx. Nduov norm sin naaiv nduov Singx Lingh bun daaih fai Maa^li^yaa mv gaengh juangc nduov Yosepv bueix jiex, dongh mv deix i joux naaiv. Wuov maengx Lugaa Sou mbuo buatc hnangv jangx mv maaih nor orqc. Liuz aengx ninh nyei, ninh aengx gorngv mengh ninh nyei nqox nyei jauv orqc. Liuz ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh. Aengx gorngv taux norm dorngx, aengx gorngv taux Yosepv nyei jauv-louc. Gorngv taux Yosepv, Yosepv se kuv mienh. Weic zuqc oix gorngv taux kuv mienh. Kuv mienh se weic ninh mv oix Maa^li^yaa maaih norm sin naaiv mv zeiz ninh nyei, ninh laaic duqv ninh mingh hienx haaix dauh nyei daaih, toi haaix dauh nyei daaih. Liuz aeqv, nzunc hnoi ninh yiem hnyouv hnamv hnangv nor nyungc. Kuv mienh yaac maiv oix ni, maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Naaiv se ninh mv bun Maa^li^yaa dorng zuangx gorngv mv dauh gu'nguaaz naaiv mv zeiz nyei, meih mingh haaix ndau toi daaih, ninh mv gorngv, mv baac ninh yiem hnyouv hnamv hnangv. Liuz ninh ziouc yiem hnyouv ni, yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix liuz Maa^li^yaa nor sueih binc aqv. Sueih binc naaiv dongh mv deix sic naaiv sueih binc aqv, mv gunv zuqc ninh nyungc. Aeqv, mv baac Yosepv yiem hnyouv hnangv nor hnamv hnangv. Liuz nduov hnangv nor hnamv, aeqv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh orqc. Wuov zanc hnoi se maaih Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih. Aeqv, mv maaih gaengh maaih Ging-Sou orqc, mv gaengh fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv, aeqv, maaih dauh mienh, Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih box mbeix Yosepv bueix njormh nyei ziangh hoc orqc. Yosepv ninh bueix nyei ziangh hoc, njormh nyei ziangh hoc naaiv, mv dauh fin-mienh daaih box mbeix bun Yosepv gorngv mbuox ninh, Ndaawitv, Yosepv se Ndaawitv nyei zeiv-fun orqc. Ndaawitv nyei zeiv-fun, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah, maiv dungx gamh nziex, gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv ni. Orqc, zoux meih nyei auv oc. Naaic, orqc, zoux meih nyei auv oc. Mv duqv gamh nziex. Naaiv mv zeiz haaix dauh ninh mingh toi haaix dauh nyei daaih. se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mangc jienv mingh, ninh maaih jienv mv norm sin naaiv se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh, tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu oc. Heuc Yesu weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv mbuo nyei zuiz. Se dongh zinh ndaangc mbuo Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau cuotv daaih, Aa^ndam, zeix Aa^ndam Awaa mbuo mv muangx waac, muangx naang nduov wuov deix zuiz wuov. Ninh oix zorqv Yesu daaih div, zorqv Yesu daaih tengx mbuo lungh ndiev mienh teix zuiz, bun mbuo lungh ndiev mienh ndutv zuiz nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz ninh fin-mienh mbuox ninh hnangv nor. Aeqv, liuz aeqv, da'nyeic naaiv kang, naaiv 22 naaiv zaang, naaiv yiemc, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuox, ninh nyei mbuox, ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en naaiv ninh gorngv mengh nyei ga'ndiev oc. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv ninh nyei eix leiz gorngv hnangv nor. Naaiv yiem zinh ndaangc loz-ngaengc waac wuov Tin-Hungh douc nyei douc waac mienh. Yiem naaiv I^saa^yaa naaiv ga'ndiev naaiv mbuo mangc naaiv ga'ndiev. Duqv hmuangx deix buatc mv buatc naaiv oc. Naaiv I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc wuov, ninh daaih gorngv, yiem I^saa^yaa nyei ziangh hoc se ndaangc maengx Yesu mv gaengh cuotv seix wuov, ninh daaih gorngv mi'aqv. Ninh daaih gorngv taux Yesu oix cuotv seix nyei jauv hnangv nor, gorngv taux mv dauh mienh sieqv mienh naaiv, mv dauh sieqv dorn naaiv, ninh maaih norm sin naaiv, ninh yungz duqv mv dauh gu'nguaaz naaiv, ninh hnangv haaix nor ninh biux mengh cuotv yiem naaiv nyei oc. Mv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, mv gaengh caux dorn bueix jiex nyei sieqv, haih maaih mv dauh gu'nguaaz, haih maaih mv dauh fu'jueiv se yiem Tin-Hungh bun daaih naaiv oc. Ninh gorngv mbuox hnangv nor mi'aqv. Liuz mv kang naaiv yangh naaiv njiec taux naaiv ninh gorngv nyei eix leiz se mv gorngv taux wuov haav Lugaa nyei jauv ninh mv gorngv mengh. Liuz ninh kungx gorngv taux mv deix eix leiz hnangv. Mv deix eix leiz Yesu yie haiz cuotv seix mbuo mv gaengh hiuv oc. Nduov wuov Matv^taai ninh gorngv hnangv nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv Yesu yie haaix nor dorngx cuotv seix, zoux haaix nyungc cuotv seix yie haiz. Mbuo dangh mbuo mingh mangc. Naaiv Yosepv nyei daaih ninh nduov wuov haiz, ninh daaih mv hnangv janx nyei waac gorngv, mbuo mienh, mbuo Việt Nam nyei waac, Janx-Zei waac gorngv mv duih zueiz oc. Mbuo mienh nyei waac nor mbuo gorngv mbuo daaih mv ngaengc zingh aqv oc. Ninh mv ngaengc zingh, mv ngaengc Tin-Hungh nyei fin-mienh gorngv nyei waac aqv. Liuz ninh ziouc ei jienv zoux aqv oc. Ei jienv Ziouv nyei waac, fin-mienh mbuox ninh, mbuox ninh wuov, mbuox ninh nyei waac wuov deix wuov oc, mbuox ninh nyei waac wuov. Liuz zoux aqv. Liuz ziouc dorh jienv Maa^li^yaa mingh, dorh Maa^li^yaa mingh zoux ninh nyei auv, daaih longc zoux ninh nyei auv mi'aqv. Nduov wuov 25 naaiv yiemc naaiv. Mv baac ninh mbuo mv nitv doic, ninh gorngv mv nitv doic taux Maa^li^yaa duqv naaiv dauh gu'nguaaz dorn daaih oc, duqv mv dauh dorn daaih. Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu oc. Naaiv ninh, nduov wuov Yosepv tengx ninh cuotv nzoih mbuox nzengc. Mv zeiz ninh nyei fu'jueiv mv baac, mv zeiz ninh nyei dorn mv baac ninh duqv ndaam mengh longc Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuox ninh gorngv, mv zeiz meih nyei dorn, Singx Lingh bun daaih nyei Tin-Hungh nyei dorn hnangv, mv baac meih nyei, meih nduov wuov maaih leiz oc, yie bun ninh maaih mv dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh. Yosepv oix zuqc zuov jienv taux mv dauh fu'jueiv cuotv seix daaih liuz, Yosepv cingx daaih nduov wuov caux Maa^li^yaa, longc Maa^li^yaa benx ninh longc mi'aqv, mv baac ninh mv gaengh duqv, ninh mv caux Maa^li^yaa bueix oc. Ninh zuov taux Tin-Hungh paaiv nyei waac, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc ninh benx kuv mienh. Ninh nduov wuov muangx jienv Tin-Hungh nyei waac bun ninh duqv taux ziangx mingh oc. Ziangx mingh Yosepv nduov wuov zuov Yesu cuotv seix liuz, mbuo hnamv daaih ninh cingx, mv Ging-Sou mv gorngv mingh aqv, mv baac ninh hnamv daaih ninh daaih taux naaic ninh cingx daaih longc ninh nyei auv, caux ninh auv bueix oc. Caux Maa^li^yaa bueix. Da'nyeic naaiv yiemc naaiv, nduov wuov da'nyeic zaang Lugaa Sou oc. Naaiv Lugaa, naaiv oc. Lugaa naaiv, da'nyeic zaang naaiv mbuo buatc ninh gorngv jangx Matv^taai ninh gorngv taux nyei jauv se naaiv ninh mv deix ninh gorngv nyei se maiv nangc hnangv. Aeqv, ninh gorngv norm dorngx naaiv mv hnangv se dongh naaiv. Ninh gorngv nyei eix leiz se mv hnangv se dongh naaiv. Wuov zanc naaiv Sisaa Hungh oc, Sisaa Orqv^gatc^datc Hungh. Naaiv ninh gorngv daaih Jangx mbuo gorngv ninh nyei hnangv wuov se dongh naaiv. Wuov zanc Sisaa Orqv^gatc^daanc Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouh dingh ni oc. Ninh gorngv se ninh gorngv taux hungh nyei jauv. Naaiv ninh gorngv taux hungh nyei jauv liuz, ninh cingx daaih, yie gorngv cingx daaih ninh mv doix, ninh mv nangc. Ninh gorngv nyei eix leiz se ninh mingh ganh bung deix wuov nyungc wuov, baac ninh zungv gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv hnangv, baac ninh ganh nyungc deix. Naaiv ninh gorngv taux hungh diex nyei jauv, hungh diex njiec lingc nyei jauv, Yesu nyei jauv, cuotv seix jauv, jangx maengc ninh gorngv hnangv nor mi'aqv. Mv baac mv nzunc hnoi naaiv ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv gauh mengh baeqc deix. Ninh njiec lingc hanc Lomaa ziouh dingh, yietc zungv baeqc fingx mienh naaic oix zuqc faaux mienh houz. Faaux mienh houz nor se mbuo hiuv duqv gorngv faaux mienh houz, Janx nyei waac gorngv nduov wuov điều tra hộ khẩu wuov, mbuo Janx-Zei waac oc. Điều tra nduov wuov, mbuo Việt Nam naaiv hnangv ganh norm guoqv mv hiuv, mv baac mbuo Việt Nam nyei ninh mbuo gorngv tổng điều tra, nduov wuov, tổng điều tra nduov wuov khẩu wuov oc, nhân khẩu wuov. Điều tra naaiv mbuo nyei yietc norm guoqv nyei baeqc fingx mienh. Điều tra nor, nzunc hnoi naaiv ninh mbuo zoux mv deix faaux mv deix mienh houz naaiv yaac mv zeiz yiem wuov faaux hnangv, oix zuqc nzuonx mbuo nyei ganh nyei buonv mungv. Buonv mungv se dongh zinh ndaangc mbuo cuotv seix wuov norm mungv wuov, oix zuqc nzuonx wuov mingh faaux. Yosepv caux Maa^li^yaa naaiv mbuo buatc taux oc. Naaiv da'yietv nzunc mienh houz. Wuov zanc ninh gorngv mengh nyei jauv se hnangv nor, norm dorngx Lugaa naaiv ninh gorngv mengh nyei jauv se gorngv taux Yesu cuotv seix yiem haaix. Jangx wuov gorngv taux Yesu hnangv nor cuotv seix, nzunc hnoi mv naaiv da'nyeic zaang, Lugaa Sou da'nyeic zaang naaiv ninh gorngv taux cuotv seix hnangv haaix nor deix, yiem haaix cuotv seix oc, Yesu yiem haaix cuotv seix daaih. Liuz doix zuqc wuov Ki^li^atc zoux zungx gunv Silie. Silie se yietc norm saengv fai yietc norm Silie deic-bung oc. Silie deic-bung. Da'3 yiemc naaiv ninh gorngv dauh dauh mienh zungv oix zuqc nzuonx oc. Ziouc nzuonx ninh mbuo ganh nyei buonv mungv mingh. Ninh mbuo ganh buonv mungv oc, buonv mungv naaic faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv. Yosepv ni, mbuo hiuv duqv mv nzunc hnoi mbuo naaiv ninh gorngv taux Yosepv yiem Gaa^li^li Saengv mingh se go nyei mingh taux ndiev nduov wuov Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv wuov mbuo buatc yiem mv jiex. Mbuo hnangv se gorngv mbuo mangc wuov ndau-beih fangx nor, I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung nor, ninh mbuo yiem mv jiex, njiec cuotv ndiev daaih, ninh mbuo yiem zuqc mv deix dorngx naaiv njiec mv ndiev go nyei oc. Hnangv mbuo Việt Nam naaiv nor, yiem jiex Hà Nội njiec mv ndau yie mbuo naaiv Mienh Nam deic-bung nyei dorngx nor. Njiec naaiv daaih faaux mienh houz, faaux mienh houz, nduov wuov, faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz oc. Faaux mienh houz liuz Yosepv ziouc mv haih fungc zoux aqv, ninh ziouc yiem Gaa^li^li Saengv naaiv oc, Naa^saa^letv Mungv naaiv, mingh Yu^ndie Saengv se yiem wuov ndiev ninh mbuo domh mungv oc, Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov norm mungv. Norm mungv naaic se zinh ndaangc mbuo gorngv taux norm mungv naaiv se, naaiv Ging-Sou gorngv mengh nyei waac, loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv, weic zuqc Yosepv se Ndaawitv, a'jang mbuo gorngv Ndaawitv nyei zeiv-fun wuov oc. Ndaawitv nyei zeiv-fun, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Naaiv zinh ndaangc hnoi mbuo mangc taux norm dorngx nor, fih ndaangc hnoi naaic mv zeiz gorngv hnangv nor hnangv. Baac naaic ninh mbuo gorn funx daaih ninh mbuo benx zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix mi'aqv, cuotv seix yiem naaic mv baac mbuo zungv oix zuqc mingh naaic faaux mienh houz. Hnangv nor naaiv oc, mbuo buatc taux naaiv. Naaiv yiem naaic norm dorngx naaiv nduov wuov Maa^li^yaa nyei sin yaac mv kungx aqv. Naaiv nzunc hnoi mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv, Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa, yaac Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Ni, dorh jienv hnangv mbuo nyei, hnangv deix mbuo mienh nyei leiz nor oc. Oix zuqc dorh jienv wuov dauh m'sieqv mienh caux jienv mingh faaux mienh houz. Weic zuqc mbuo wuov m'sieqv dorn dorng jaa benx caux m'jangc dorn nor benx, mbuo oix zuqc mbuo nyei kouc nor zuqc juangc jienv mi'aqv, oix zuqc faaux juangc wuov mi'aqv. Liuz ninh mbuo dorh jienv mingh wuov nyungc aqv, hnangv nor. Yiem naaic Mbetc^le^hem Mungv, da'6 yiemc naaiv, yiem naaic Mbetc^le^hem Mungv naaic nduov wuov Maa^li^yaa nyei sin yaac mv kungx aqv. Wuov zanc taux ndutv sin nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Ninh gorngv ndutv sin nyei ziangh hoc taux aqv. Da'7 wuov yiemc ninh gorngv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei dauh dauh, se da'yietv dauh dorn oc, dauh dauh dorn daaih, longc suangx biu jienv bun ninh bueix maaz zoh gu'nyuoz, maaz zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv mv maaih dorngx. Naaiv mienh camv cungx mingh faaux mienh houz, mv maaih dorngx hitv oc, maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv, ninh cingx daaih oix zuqc yiem naaic wuov mingh bueix naaic maaz-laanh fai Janx-Zei nyei waac naaic, mv hiuv duqv an ginv waac nor yie mv hiuv, mv baac Janx-Zei waac naaic mv gorngv norm dorngx. Aengx ndau wuov naaiv mbuo mienh waac nor faan daaih buatc gorngv maaz zoh caux maaz laanh nyei, mbuo hnamv daaih maaz zoh nor maaz laanh. Mv baac janx-zei nyei waac naaic mbuo mv gorngv oc, naaic gorngv bueix wuov zoh gu'nyuoz, bueix zoh gu'nyuoz. Mv hiuv duqv haaix nyungc zoh fai ngongh zoh fai haaix nyungc zoh, mv baac ninh gorngv zoh gu'nyuoz hnangv. Aengx mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv maaz zoh oc. Aengx mbuo eix jienv naaiv gorngv maaz zoh oc. Aengx maaz zoh naaiv hnamv daaih ninh mbuo mv maaih dorngx hitv naaic, ninh mbuo zuqc mingh hitv naaic. Naaiv ninh cingx daaih nduov Yesu cuotv seix yiem naaic daaih. Aengx maaih ziex dorh mienh ninh mbuo gorngv, O, Yesu naaic gorngv benx hungh mv baac cuotv seix yiem naaic mv zeiz. Hungh nor zuqc horpc zuqc cuotv seix yiem dorngx longx nyei. Mv zeiz, Tin-Hungh mbenc ziangx hnangv nor, ninh bun cuotv seix yiem naaic, bun ninh nyei funx Yesu, funx Yesu naaic ninh mv zeiz duqv yiem dorngx longx nyei dorngx cuotv seix, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo corc fih hnangv nyei mbuo fih baamh mienh naaiv, mbuo dongh mbuo gan ninh nyei mienh fai sienx ninh nyei mienh naaic, mbuo zungv maiv zeiz gorngv mbuo gan daaih nor mbuo zuqc njien-youh orn-lorqc haic yiem naaiv. Mbuo gan nyei mienh mbuo zungv hnangv Yesu, buatc Yesu zuqc kouv. Nor nzunc baav mbuo hiuv duqv mbuo zuqc kouv, mbuo jangx zuqc, O, Yesu zungv cuotv seix yiem naaic maaz laanh niaa, fai yiem naaic naaiv laanh fai yiem naaic bueix jienv maaz zoh gu'nyuoz naaiv, mbuo zungv mv duqv dorngx hitv longx niaa. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor. Naaiv ninh nyei eix leiz gorngv deix hnangv nor bun mbuo hiuv. Aengx Maa^li^yaa se nduov yungz nyei mv dauh dorn naaiv mbuo buatc taux jang nduov Matv^tai Sou gorngv wuov, ninh se maiv zeiz Yosepv nyei dorn oc, mienh muoz. Ninh mv zeiz Yosepv nyei dorn. Ninh yaac mv baac duqv Yosepv ndaam ninh benx dorn hnangv, mv baac zien naaic bun maaih daaih naaic maiv zeiz Yosepv bun ninh maaih caux ninh bueix maaih daaih, se Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Aengx mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, O, naaiv za'gengh doh dorn doz mienh, doh mienh dorn oc, benx doz cuotv seix daaih. Aengx jangx hnoi mbuo aengx doqc borqv jienv mingh gorngv taux Yesu daic wuov nyei jauv-louc oc. Hnangv nor nor laengz zingh mbuo camv haic naaiv, yie gorngv deix hnangv nor hnangv, gorngv ndaauv daaih nor dangh nduov mbuo yaac mv bieqc hnyouv oc. Gorngv deix mbuo naaiv camv, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.